lepo gospodinjica, ki čez pura bom jaz crknul. Jaz je čutil že kako frlin na unem svetu, onega ljubčki jaz, kompare moj. Z mano ne bo več nič kompare, zato ker mi je že vse krivo tekle in potem mi tu noter strašno boli zaradi Anželika. Ki jo je uni smrad s tako sinu odpeljal. Ja, uni, je? A, uni, ja. In mene, ki ga je tako strašno branil. S Foršeto je to ukradil, jaz sem šel, ja. Kompare z mano ne bo več nič, mojte po gospode, žuflika, lepo vas prosim, kak mali pa mi je crkvu. Daš kaj, bom šel rajše si ti vzeti eno cuprico. Te bom pripeljal eno cuprico. Ja, ta dela strašne cuprnije. Ona je huša kot una Ava Marki ali pa Andrejašpija. Tato zdrave mimo glede. Hvaću pum, če mi se ste pomagali. Jo ima pod oblastjo. Jo ima? Boginja, ima pod oblastjo boginja. Se pozabil, ko se... Se ni važno, ko se kliče, hvaću pum, da vas bi streljal dane. Tašno lepo ime, ma kako da se... Ma se ni važno, kako vam bom pomagal, taki ko sem lepo mrtv, kompare. Hvaću pum, če mi se ste pomagali. Čakaj, jo ima pod oblastjo boginja... Pa kako da se ti ne spomniš? Ma kako sam vam spomnil, kompare, hvaću pum, lepo vas prosim, kompare. Aj, je tista, ki je naš učil s knesov s kam. Učil? Ja, je tista, ki drži čekane od Marjasca v roki. Čekana? Ja, tista, ki je gospodarja po gozdovah, po jagi in... Tista boginja. Diane! Diane, ne? Diana! Mora biti Diana, če nije. Kaj nije tiste? Ne, Diana je Diana. Nima se ni važno, ko se kliče, kompare, hvaću pum, če mi čiste pomagati, kad če nije ben crknu, pa biste jemu krste. To? Hvaću lepo vas prosim, hvaću, kad če nije smisli, da me na zekim s prstom ubereš. Ne, drži trpno. Tječe, če nije s prstom dušu. On je pa ene zvijezde ima. Zvijezde? Ja. Allora je repatice. Ne, repatice, ni repatice. Je ruse zvijezde. Ja, i srpen kladvo. Nema za frkadat, kompare, nema za frkadat. Allora je valjda baran, majhen us, velik us. Ma ne, je. Ona druga, ki prekliče, dan, ki prekliče. Dan pride zjetro, jutrnica. Ni jutrnica, jedna druga. Danica, a, ošte vaše. Ej, če ni črno je bilo. Danica, vidiš kaj se znao, vidiš. Allora je imao po oblastju boginja Danica. Ona dela strašne cuprnije. I ona te bo valjo zdravlja i te vrni na Anželiku. Hvaćaj ju pun za skuzi Bog, da nam prej crknu, ko bi se poču do Zdaj grem domov i se oboroži. I poli pridem i poli grem. Kaj sam ste vi oborožu, vi niste bovo jako pare moj. Nima ste pojma kaj je ovo ruža. Nima pojma, dragi moj. Tebe te je žena bikša uni drugi. Jaz ne bi to da bi to bilo tako. I poli, dragi moj, tebe kuli u naših gozdovih sa tudi volki naši. Dragi moj. Ej, tu zrnte kaj za sabo, kašna kjetna. Samo ste reče bravo. Da nas pristrela udarne kaj. Zgrbte sa! Zgrbte sa! Zvrnine, zgrbte! Propar smaješ! Lege, ko se vlečem, ko ne bole. Kaj se nav pršel več na zemlji. In čudi, če bo pršel. Tudi, če prijeli se štrinige. Da zna, če bi bo je zdrav, ne tu kako. Bo je so pohabljen. Ba je, kad bo pohabljen. Si nas zaslužil nekaj za otruba. Če bi jemu vsaj trko koraža, da bi mu kaj na biksu, na žlatu, se bo zmirala na velika njeve. Čakaj bom tu i vrstu. Da bi mi Bog dal vsaj moč, da sam bi sam upal. Kaj so ti? Ne so kaj nutar na grasni pravi, dej sa Rambo, dej sa. Tanto bi pete za pesti. Si vas pohabljen, kaj baš delal na tem svijetu. A drugi glas mi pravi, ne Rambo, ne so oboji prostreli. Zdaj, ko si tako lepo pohabljen, ne, boš lahko delal, boš lahko kaj zaslužil, kaj boš pjekil, ne. Tako da ne znam, kateri glas ne obugan.
Care ce ste vi? Jaz sem bom bol. Ja. In tukaj ga imam dal pod nosom po prastu, ki me vsak je prdirbo. In me že jaz pokazal berabe, ki sem ne pač, kaj so on smrš. In pa kako ne se obojem, če nemam oružje? Da ma bi streljal dale mene, no mega komparate, da sem mu mogel dati oružje pa strelil. Moje oružje dol, jaz sem moral bojiti. Samo kako, gospa, kako če sem bojiti? Znaš koja mi je prišla na ideja? Čudovita ideja. Sam bom plažal. Plažal, sam ga sam. A zdaj tukaj ima še kaj špjeha, tukaj me dal dvakrat urati dragini in jednu lakoti. Tako bi vsi mislili, da me je oni smratu bol in da ma sa psi prehristi. A ti me že jaz pokazal, berabe, čaki. Ja, Rambo ne zdaj nam pošle. Kam bi kompare rekel, če bo videl, da sem nekaj tukaj tazga, ki bo gotovo zameril, vjekaš. Ja, kompare, vidi, zaradi ljubezni do komparete, se ne moram nanka pojesti. In polje, če jaz se obojem in ubejo negli moje oružje pri njemu, bejo dali krivdu njemu in bejo zaprli njegov pržon, po me krive. Ne, nisem ne. Ni druga rešitva tukaj, da se obojem. Kompare, ne bi zamer kompare, v oružje nam pastin za duetu, pa jaz sem moral obojiti. Ni druga pomoči. Šumni moji, zdaj me ste videli, ali tako smrt, ko jo niste še nikdar videli. A tako mlad človek, da sam morja pojest samega seba. Pojel, Angelika moja, adijo Angelika, nikdo me stramilo. Basta zdaj. Zdaj treba se zagovoriti resno. Kje začel luet zažreti? Na zdaj, kadar sem bol živ, zdaj mu reči prešuta. Pa zdaj se ne morem. Kje se že? Tukaj bo je me. A da to, ker moje življenje je bilo celo življenje plehkve, sem gotova plehk tudi jaz. Zora bi bila treba po svoj, mu pobjeti. Puoi prenosare questo. Ecco, tako. Hvala. Nabio. Ima da čestno nabio. Je bo peperoncin per strela. Večna užlo je nekaj tako, allora zdaj koja ga sem vam pesat dašu. Ja. Pa boli prsteri. Kaj tako nam užlo je? Sama rešel mu je pesu. Gospa, vzem tega uet. Kaj ste zastupljaj? Škrk? Mi vojaki ima vse per rokah. Mi vojaki ima sme vse per rokah, gospa. Jete okoli vrate. Jete okoli vrata, tako, eko, no cukajte. Ne tako močno, kaj pa če ste zabrali? Kaj djelate? Pa kaj djelate? Pa kaj ste zmočeni? Pa spesteš pa hodko? Ne. Pa dajte ven, pa kaj se prsmoje na kaj? Ja, kompare. Pa speste se, speste. Ustrešto mi zadnje želje, kompare, pastite ma da crk. Kako tega sem te prpeljal v Cuprnico, zdaj se češ ti obal, opet pa kaj se prsmoje? Jaz ne verjam nič, kompare, jaz ne verjam nič. Hodi naprej, kaj se me iščeš tam?